Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma syrah sudurana wa nawwir qulubana wastur uyubana waghfir dzunubana. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika husni ibadatik. Baik anak-anak yang dicintai Allah, yang dicintai Rasulullah, yang dicintai umat, kita masih bersama surah Tur bahagian yang keempat. Kemarin kita bercerita macam mana generasi awal membaca surah Tur dalam sholat. Apa dibacanya kemarin? Sholat duha. Dia baca masa sholat duha. Yang baca itu muslimah, mukminah. Lalu ada anak saudaranya datang nak jumpa, tengoknya makcik sedang baca surah At-Tur, yang dibacanya kebetulan ayat 27, famannallahu alaina wa waqana azabas samum. Diulang-ulangnya ayat itu. Lalu dia menangis berdoa. Diulang-ulangnya entah berapa kali. Anak yang datang melawat ziarah kelamaan menunggu. Lalu dia jalan, nantilah saya datang lagi. Dia pergi ke pasar membeli hajat, melaksanakan keperluan, datang lagi, masih makcik itu membaca famannallahu alaina wa waqana azabas samum. Membaca itu kemarin ada dua kategori, Masya Allah, quality dan quantity. Makcik ini membaca dengan quality, walaupun satu ayat pendek, tapi masuk di hatinya. Masuk di hati. Quran ini tujuannya untuk mengobati. Wa nunazzilu minal Quran wa rahmatul lil mu'minin. Quran ini syifa, ubat. Adakah Anda saat baca Quran hati terasa terubat? Tadi baca Yasin, baca Waqiah, baca Kahfi, terubat tak hati? Kalau tidak terubat, karena belajar lagi macam mana merawat hati dengan kitabullah. Macam mana merawat hati dengan kitabullah. Caranya baca dengan mencari bukan kuantiti saja. Kuantiti dia baca Yasin, alhamdulillah. Dia baca Kahfi, alhamdulillah. Ustaz nak cerita sedikit seorang jemaah yang membaca Yasin dengan tujuan mencari quality. Itu cerita Ustaz dengan jemaah. Seorang jemaah lepas bertazkirah di rumahnya dicerita, Ustaz, saya setiap hari Jumat selalu baca Yasin. Lalu Ustaz tanya, pernahkah membaca Yasin dalam sholat? Dia kaget, macam mana caranya? Ya, kalau tidak hafal Quran, boleh letak Quran di atas meja, di atas kursi, di atas stand. Kalau senang, boleh juga Quran itu di tangan, dibaca. Lalu diamalkannya pagi-pagi di antar masjid. Ustaz, katanya sangat berkesan sekali rupanya membaca Yasin semasa sholat. Tak terbendung air matanya membasahi pipi. Orang yang baca Quran, apalagi dalam salat, lalu air matanya derai berlinang, air matanya keluar, air matanya membasahi pipi, orang itu akan tergolong ke dalam golongan 7 hamba pilihan Allah yang selamat nanti. Dalam hadis itu nomor 7 tuh. Nomor 7 dalam hadis, wa rajulun zakarallah khalian fafadat ainah. Orang yang berzikir kepada Allah, mungkin baca Quran dalam salat, mungkin dia beristighfar, mungkin dia berselawat, mungkin dia bertasbih, lalu menangis, dia mengenang nasibnya, dosanya yang banyak, menangis dia. Nah, itu membaca dengan quality. Jadi kalau kamu lihat saja surah Yasin, kemarin kita sudah cerita dari muka surat pertama, muka surat kedua, banyak kisah yang sangat menarik di sana.
yang perlu kita renungkan. Coba kita lihat satu ayat dalam surah Yasin yang mencela orang yang hidupnya lalai. Boleh dilihat halaman terakhir. Halaman terakhir ayat 77. Ayat 77. Coba sama-sama dibaca. Yasin 77. Apa awalnya? Ayat awalam yaral insan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Sekali lagi. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Coba lihat terjemahannya. Seorang saja, seorang baca kuat. Dan tidaklah manusia berfikir bahawa kami menciptakan mereka daripada setitis mani. Ternyata dia menjadi musuh yang nyata. Kamu ingat tak? Kamu dibuat dari setetes air. Air ini diproses dalam rahim ibu. Dalam berapa lama? 9 bulan kamu diproses dalam rahim ibu. Sudah itu keluar. Dah gede melawan. Dah gede melawan. Fa idza huwa khasimun mubin. Dah besar tidak mau dengar cakap Allah. Tidakkah manusia berfikir, tidakkah manusia melihat asal keadilannya dari air? Lalu bila sudah lahir dah besar, khasimun mubin, menjadi musuh. Dia tak cakap musuh. Dia tidak cakap memusuhi Allah. Tapi dia tidak mau bila dipanggil Allah ke masjid, tidak mau dia. Tidak dengar panggilan Allah. Patutnya orang beriman kalau kita lihat dalam surah Sejadah yang dibaca tadi, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu cerita orang yang di malam hari sebelum subuh, mungkin 1 jam dia sudah bangun, dia menghadap Allah, mungkin setengah jam. Waktu azan berkumandang, dia sudah ada di masjid atau di surau atau di musalla. Tapi tidak, manusia itu kejadiannya dari air. Bila sudah besar, tidak mau dengar. Dipanggil, tidak didatangi. Dihimbau, tidak disahut. Subhanallah. Nah, perhatikan ini ya. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Tidakkah manusia melihat dia dijadikan daripada air, tapi bila dia dah besar tidak dengar cakap. Janganlah seperti itu. Jangan, ingatlah asal kejadian Anda. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Surah apa tuh? Coba lihat. At-Tariq, coba lihat. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Coba baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bainis sulmi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir yawma tublas sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Stop ya. Stop di situ. Coba terjemahnya. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Hendaklah manusia memperhatikan daripada apa dia diciptakan. Terus Dia diciptakan daripada air mani yang terpancar, yang keluar
dari di antara tulang belakang, sendi dan tulang dada. Sesungguhnya Allah benar-benar berkuasa untuk mengembalikannya hidup setelah mati. Pada hari diperlihatkan segala rahsia, maka manusia tidak lagi mempunyai apa-apa kekuatan dan tidak. Di sini disuruh kita falyanzuril insanu mimma khuliq. Perhatikanlah dari mana kamu dicipta. Khuliqa mimma indafiq, dikeluarkan daripada air yang keluar dengan terpancar atau terpancut. Asal kejadiannya di dalam rahim ibu, proses kejadiannya ingatlah nanti yauma tubulas sarair, pada hari kemudian nanti akan dibongkar segala rahasia. Berapa jam bersama Al-Quran satu hari? Berapa jam bersama benda lain? Akan ditanya nanti di sana. Yauma tubulas sarair, akan ditanya. Setiap orang akan ditanya, rahasianya akan dibongkar. Yang orang tak tahu apa dia lihat, nanti terbongkar di sana. La haula wala quwwata illa billah. Ini artinya membaca dengan mengutamakan quality. Membaca dengan quality, bukan hanya quantity saja. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa ardina warda anna. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu maulaha. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis, aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Walhamdulillahil alamin. Inni uhibbukum fillah. Jazakumullah khaira. Barakallahu fiik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.